iti tunggal pitik ki puso, ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Mami, awan ni Monroy iti silid na. Anya, napananan nga kat masapa tayo arumwar ita. Diyak mo, Mami. Saan ka no nakita ni Nana Labang? Anya, napnapanan na nga rudan. Sa pulan nyo, adala siguro iti aglawlaw ti mansyon. Ija hardin, kitaan nyo ijay. Apoy asyak ti baunan nyo. Ni Nana Labang Wano saan? Ni Mang Rocco. Awan ni Rocco, remwar, adda kano parikot iti negosyo na. Tulungan da karod amang sapol ka ni Monroy, Mami. Ay nawaw, napanan na nga rudan. Adda iti silen. Agsangsangit tatang. Yak makasaritaan na imbag ni Monroy. Kasta unay nagsangit na. Ay nawaw, pinalutpot mo kumaa. Ay kasarita man. Baybayan nyo pa'y laang tatang. Ha? Tapno mairwar na ti marikrik nana. Bayan tayo nga agsangit. Apay kano aya. Anyat inaramid dari lakin kwa na ay nawaw. Di na imbaga. Basta agsangsangit asim mangpet itay tatang. Ay nawaw, makapadanag matanak ka. Nakapambalay ni Monroy. Madlaw ang naglibas ijay mansyon. Anya, Tatang, panag ko na. Adadakas ang mapaspasama kini Monroy. Iso nga agrobuatak. ha, ipapanam. Ipaknik pa'y laang ni Monroy, tatang. Anya, sige. Aramidem ti amom apagsayaatan nyo kinimunre anak ka. Ay nawaw. Ngamno kayat nyo. Sumurot kayo. Agawid tayo ija probinsya. Ay isaanin, agbati akaon. Tawan agbantay diti balay ay nawaw. O sige, makaamo kayo, tatang. Basta agbiyahe kami kini Monroy. O anya, nakita yon ni Monroy. Ay, saan, madam? Iti hardin, Awan ijay, madam. ponyeta, napnapanan na nga rudan ngay. Ay, kwa, madam. Ay na, nagrigatan ay ati kastaw. Ibagaksan ti agpaisaw. Sa anak na iruam nga agul-ulbaw. Anong kapilitan mo't nga main? Anya pa'y latyar aramidam. Ah, Tumulong ka nga agsapol, labang. ay na, madam. Sinursur tayong tintero aman siya. Ngam awan mag. Ay no, palubusan dak arumwar ata makipagsapulak mat itirwar, madam. Ha, o saanan? Agbatikan diti mansyon. Tada kami ni Angeli, Tirumwar. Anya, Apay ka di, sir. tulungan. Kaya ko hirumar. Sige, mabait lang tatulungan ka at umakdar, Yakar ka dito wheelchair mo. Sige, sir. Agpainit ta, nukas ta, tikayat mo. Sir, talaga ngayon inutan ti panagimbag mo. Maragsakan na para itiday ta. Marak. Panyag. Utag. Okay, aming kaka. Ay na, di mo panunutan day ta. Tinapatag, naimbag kanton. Sir? No naan-anay ton ti panagimbag mo, anya ngay ti planom. Agsubli ka kadipay, ijay mansyon. Saan? Kaya
Nagsobli sa payag. Yak ano, nagsobli sa mansyon. Awalan tayo Ben, ayop na! Sir, Ayop na! Payag. amok ti Marikritna. Amok adakkel ti guram ken ni Roko. Gapo ta amok nga dadaka sa panggap ni Roko kan ka, sir. Ginandat na kaapatayan. Saan ka di? Payag. Uwan, sir. Tanangag ko mismo ti saritaan da idikan ni Baliko. Binilin na ni Baliko amang patay kumakan ka. Saan ka di? Uy, payag. Apay akayat na ka nga ipapatay ni Roko. Itian niya ka po, sir. Adda ka di basol mo kan kuana. Nagtumo ka. Agsangit ka manen, sir. Adda ka di basol mo kan ni Roko. Taapay akayat na ka nga ipapatay. Anya ti basol mo kang kuana, sir. Wag. Imasul ko kiruko. Ngemdakil. Nagbasurak. Diyos. Dakkel tinagbasulam iti Diyos ko na. Dagisakataw. Susamin. Anyat kayat mo kasulan. Basta dagisakataw. Dagisakataw. Yung pangako mo, Roko. Huwag mong kalimutan. Wen Cleopatra, basta dagdara masikada kinukukuha di plantasyon. Tapos ikalaang ti mabalod. Oo. Basta huwag mo akong pababayaan. Wen, suportaran na. Itod ko ti masapol mo di ti pagbalutan. Basta, tong palam mati ka rin. Oo na, Roko. Napasubo ako. Kung alaala, di ka nagsangit. Di ka madanagan tasan ka baybayan. Aramidag ti amin nakabalak tapno matulungan ka arumuar di ti pagbalutan. Ikarit day takan ka. Duha kayo, iti katalan. Naitulugan ni mo na rin dito ipas. Nalaos di pa nagsangsangit na itay. Kung nagtupay kat, gusto ti atap ko. Nga dadakis ang mapaspasamak ijay mansyon. Ha? Tinumber ni mong rin tumawawag. Kuna ni mong rin nga adda iti inana ti cellphone niya. Sumbatak mata. Makamuditan na. Hello? Hello. Si katinobya ni Monray. Saan ka di?
Uwan, madam. Amok akaduwag ni Monre. Ang aasim tapagawid mo dito mansyon. Kuha, di na kaya ti agawid, madam. Please, di nagpagpungtutan. Saan ka akayang para kuha na? Prangka ang nagsasaw. Iparupakan ka asaan ka akayang? Taday tabiang paiso. Madam, No di mo kayap di madaksan. Pagawid mo ni Monray dito'y mansyon. Panlaagan ka si kaababay. Amo at ikinabak ng lang ni Monray ti al-almanam. Iswa pang naasim. Di mo gandawayan ni Monray. Bye! talaga gayam asabali ti ugali day chay ang Madam Ariel. Nagsakit ti pa nagsasaw. Amok nga tapakay na kami di pa naglibas ni Monray. Bakit labang? Ha? Oo. Di ka makatagari? Pudno ti imbaga kanya. Ay, At dalasan ka makasweldo ita. Kasi ka tinang tulong ka ni Monray tapno makapanaw dito yung mansyon. ay saan mo't asarugaw? Di ka naglibak. Inaramid mo ide. Isama sigurado kasi kamanan tinang tulong kan kuha na tapno makalipas. Saan mo't Di ka sarugaw? nagsaupay ulbot. Ay, Agrason ka pa ilaan. ay sarugaw. Ala, agtrabaho ka. Ay no. Umano ka na iti sangwanak. Tama ano niya pa iti maramid ko kang kabakbakitan. Ay, uwan sarugaw! Kat sa dino nga rodan itati ayanda mo kan anaya malyaong. At dadaitan iji probinsya may ay nawaw. Awan nga tatinang surot kadakwada ichay. Nawan mo siguro. Ta okay dalaang mo't ijay ay nawaw. Iso na lang sumanangit ka na ti awir ka. Oh, malyong. Kaya't ko makasarita ni mo na rin. Oray siyak panyang. Saan pala makasarita iti husto ni Monre ay nawaw. Ta saan pala makasauan ay imbag. Gapo iti panagsangsangit na. Kaasim at awawir mo. Uwan nga raw ay nawaw. Ad-adan samat a delikado ti biyag na itan pa niya. Ay, ni Madam Ariela. Kabarbaro man niya umawag dahil ti abakay. Hello, ay nawaw. Hello, Malyong. Nasaya at saan ka pa'y kaya managsukat itin numero ti cellphone mo? Apay, anyat masapol mo, Ariela. Nagbastos ka nagsasaw. Kunang matansig siguro ka nagsasaw. Sorry Ariela, ngam saan kamat ngaminan nga amaw. Angam sige, tapno di mo matkon ko na. Sige anyat masapol mo, Madam Ariela. Magaam ti anak. Ibagam taadaywan nan ni Monray. Saan ko kaya ti anak ko para kan ni Monray. Ha? Ay nawaw. Sino ka kumangag pilpili iti asawan ni Monre, Madam? Bastos ka talaga. Ha? Ay nawaw. No saan ka nga awagan iti Madam? Bastos ko nam kanya. Itatay nawagan ka iti Madam, bastos ko nam matlata kanya. Anya ka di talaga ti kayat mo aya ay nawaw. Basta pagawid mo ni Monray. Di yun orayan asya, ti makapungto. Ha? Mga nuan niya pa, iti maaramid ko ka na kayo. Rupat kwarta kayo. Amo, kakwarta lang, ti kamkamatan yung kan ni Monray. Saan apod no dayta? Saan ada kami? Ti rupat kwarta ay nawaw. Di kan ang saupay. Basta ni Monray, ti kasapulak. Kasapulam ta kasapulam ti sanikwana, Madam ay nawaw. Nawaw? Inidop na. Napaiswan ti Loka. Agpaisumay. Dakamay ti pagbalin ng narupat kwarta. Kat agdadatamat nga isuda. Balye na lang arutan.
Burangin pay ay nauhaw. Puisit ata nagaday di amon re. Ay na, nagmayat kat kuman atong patong taon na da ita dito'y sangwana. Ay, Madam Angelay, mabalintag dama. Saan? May saka mo't ang makapasuron. Man nakibiyang ka, babaunan. Saan mo't siguro adakas ti agdamag, Ma'am Angelay? Dakas no si ka. Kanawan oras ko amang sungbat iti anyaman adamagam. Bisit ka. Ultimo agdamag, maiparitan. Ay, una yun aya. Damagak lako ma, no nangikan day ti silpon kaw. Kaya't ko nga awagan da panyang kinmalyaw ngam awan mutten tay silpon kaw. Ay, kasano ngayon day taw, no kunak nga aglibasak, jakmet maaramay. Tadadamot lata nakabantay kanya. Ay, una yan! Ariela, at parikot. Ha, anya dayta? Pakawanan na ko ma. No inlimot ko dahito kan ka. Anya dayta? Adda ka di manen inaramid mo abasol kanya. Gulguliban nak ka di manen? Saan? Dahito kat may papaniti illegal na negosyo. Anya ang negosyo? Naray ti plantasyon ko di San Berting. Ha, plantasyon mo iti? Marijuana, Ariela. Anya? Pakawanan na ko ma. Ngam inlimot ko ti kada tinalawa plantasyon ko iti marijuana. Kat? Natiliw ti dua katalag ko. Iso a delikado ak. Ha, Oras nga agpudno da kaya dua. Sakti may pasupo. anya? Kat? Kasano ka nga rodan? Nabilin ko mitkit di idan. Asuportarak idan. Kastamutan ti pamilya ti may sapay ak katalag ko. Ngam, mapagtalkan nga tadagijay at tao, Roko. Wan, basta tong palag ti karit kadakwata. Ang madanagan aklatari hela. Saan ko atengal tirik na kan panunot na gadya at tao? Makitam ti kasta nga aramid mo, Roko. Adon ti ilimlimod mo kanyak. Ariela, please. Di nakumansiderin pa'y. Pakawanan na kumano na aramid kuman ti agilimad kan ka. Sorry. Sige, ay-ayatan ka. Iso ang mapakawan ka, Roko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Monray, please. Gusto ko man. Di ka matlagsar-sar din ngagsangsangit. Anaya, Inarakot nag. Anaya, jak kaya ta mapukaw kay tibiyag ko. Uray mapukaw amin ang ngadda kanyak. Basta sana si ka. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka, Monray. Di ka madanagan. Tadaag lang dito eh. Saan ka ang panawan? Please. Agkari ka kuma. At di nakto panawan. Anaya. Please. Promise, Monray. Si kalangan ti amok akatulungak itibiyag. Ti kakampik. Kanti mangipatpatag kanya. Ngamin. Ngamin. Ngamin, anya. Saka mo. Nagpaiso timbaga ni mama kanya. Asaan nakmet gayam nga. Nga anak. Imbaga na ti kastakan ka, Monray. Wala naya. Natay ka no ti pudpudno nga inak. Pudnon sa amat
Dayjay nga imbaga na. Isunsamit ana ulpit da kanyak. Tasandak aga pamilya, anaya. Monre, Nagsakit, tinamuak. Nagsakit. Kakaasi Ahmad. Monre, please. Di mo kumaayayan ti bagim. Adda kami dito'y amang ipatpatagkan ka. Kadwag datatang ka na pa niya. Nuawan ka. Diyan mo. No kabalak pa iti agbyag. Ano saanin. Iswa, please. Di na ko mapampanawan. Anaya. Agpapakaasi ak. Saan met ka talaga? Apay ko maapanawan ka. Isungarod nga ni sakripisyo ti trabaho. Tapno maipakni ka. Tapno agkaduata mo na rin. Ngamin, ay ayatan ka. Kat nakasagana amang ilaban kan ka. Agyaman ak. Anaya. Agyaman ak. Di ka madanagan, Ariela. Makitinulong nga kamang sapol iti dadya Amonre. Wen man nga rod, tapara matla kada tayo na ito'y, Rocco. Wen, no kunak tumot namin kan ka adispat sa entan dadya Amonre. Tapno malpasan ti amin. Rocco, narigat ti pampanunutem. Nangro na ita, tanaglibasan api manaw. Nawaya ko mga amin ti panangaramid tayo ti amin akayat ta. Idadapay dito'y mansyon dadya Amonre. Yung nagkadkad kamot ngami. Delikado, Rocco. Nangro nakat nakabantay day jay nga atorne kan ni Monray. Sigurado adata ti pagatapan da, no adda kas ama pasamak kan ni Monray. Ngam, panagkunak. Marighatan tan amang pasublikan ni Monray dito'y mansyon. Ngamin, sigurado abantay sarado itan. Takaduwanan tinobya na. Inlamang nalakit din ni Monray. Nalakalang day Ariela. Ada na panunod ko awags. Ha? Para makita na pagpatinggaan ti kinatangkan ti nobya na. Anya ti kayat mo asawan, Rocco? Imalyong ti solusyon iti dayta. Ha? Kasano animalyong, Rocco? Malyong. Panyang, ay daw, isumra ka. Ay, agyaman nak. Ay, Malyong, saan ka makaturturog? Kaya't ko ang makita da mo kan anaya. Ay nawaw. Pangaasim, kuyugan na kuma. Mapantay iti ayanda. Ay nawaw. Sigurado ka, Panyang. Ay, adayo ti probinsya may. Sana balen, tinapatag, makadanon ta si kakaradkan ijay. Kat makita ta dagiti dua. Panyang? Sana ka makaturturog amang pampanunot kadakwada. Kaya't ko ida ang makita. Ay nawaw. Pangaasim ko Malyong. Agawid tayo jay probinsyayo. Ay, sapay medyo naut-ut pa'y tisakak, Panyang. Ay nawaw. Anay. Mala, kitain tao, Panyang. Ngam saan kaw, ama ipasiguradaw. Ay nawaw. Dito yan ti pagurayak iti paglugan na kataksay. Danuna ko ni Panyang iti tagus na. Tapatgak man laing tikid daw na. Ay nawaw. Agawid kami iti probinsya. Ay nawaw. Apay nga tangagpay so dadya Panyang aya. No agas asta kasla iso ti aya ni Monray.
Nagsardang titaksay nga oray saan ko pinara ay nawaw. Bossing! Taksi! Ha? Ay, wan! Ay, nawaw. Ay, mayat Oray jak pinara, nagsardang amis mo niti sang wana kay nawaw. Sige, mapantang arudan ating driver. Ijay manikin straight, ading. Areglado, bossing! Siyempre sa iklang ni Panyang ay nawaw. Diyan mo na nga may kadyak kaya di agawin iti probinsya. Ha? Na, apay akas na sa balit ti amo dito nagtitaksay. Payod nga tato'y driver ti masay-sayop ka. Ay nawaw. Apay ngay. Makaturog-turog ang matay na ay nawaw. Agtukli pa ka. Mapanadalagan tinurog ka. Ay nawaw. Papanan nyo manan, mami. Napatagabanag ti pagnami kan ni Rocco. Papanan nyo nga, Rod. Nadukutan dayjay amalyong. Ha? Mapanmikitaan iti nangipak niyan dakan ko na. Anya? Mami, agbaligi kayo nga ta iti tawagas yun ni Mang Rocco? Agsublin to nga ta ni Monray dito'y mansyon? Imposible ang makipinatangkan pa'y na dayjay a babae, Angeli. Amanan a mismo ti dihado iti daytoy. Makipinatangkan pa'y laeng. Ha! Imposible dayta! Ne. Sa tinutayan ka. Ne. Anya silid to'y ayan ka ay nawaw. Bayan nakarakada ni daw. Kumusta ka, Yung? Ay nawaw. Rukaw. Anya tigit asawan day tawi. Malyong. Ayop kayo adwa. Anya tigit asawan day tawi. Anya ako na. Apay nga dag di tawi. Anya lugar day tawi ay nawaw. Kasta ti rumbangkan ka, Malyong. Kaya't iyo asawan. Kadwayo day driver ti taksi. Wan, Malyong. Nakaturog ka iti uneg ti taksi. Kat indiretso na ka ditoy. Apay, anya ti plano yaw. Apay ngayon narami dyan ti kastoy kanya kay nawaw. Nagsukir-sukir ta anak mo. Matay kayo adwa, palyo. Anya? Ay nawaw, isaan jakpay kaya ti matay. No nasukir kayo, talaga ang maidaras ti ipapatayo, Malyong. Ay nawaw, Madam Mariela, Sir Rukaw, Sir, saan place? Saan da kami patayan? Place ay nawaw. Kasta, agpakaasi ka, Malyo. Maring namasan kami kan ka. When Sir Rukaw, Sir, Madam Mariela, agparinto mga agpakaasi ka na kayaw. Sir Rukaw, Madam Mariela ay nawaw. O karkarandak, tapno makaparinto mga kinisangwanan niyaw, Madam. Sir Rukaw ay nawaw. O karkarandak, tapno nawayag agparinto. Saanan ang masapol nga agparintumang ka. Basta tong palam amin nga ibagamikan ka, awan tidak sa mapasamakan ka. Ay, Naawatam. Wen, Madam Mariela. Papay nga taadi na
sungsumbatan ti awag ko ay day jay amalyong. Ay, para dito yan ading. Adto yan ti bayad ko. Kukuha mo ti suklay. Ay, danunak man laangan di tabalay da. Masapol nga. Nakatrangkamot tiri daw da. No kasta, rimwar ni Malyong. Napanan na nga tangay. Ay, intex kumatkan ko na itay nga umayak dito'y balay da. Ay, tinasayaat. Awagak manan. Hello, Tatang. Hello, Anaya, anak ko. Ay, nawaw. Anak ko. Ha? Anak ko, aya. Ay, nawaw. Tatang, apa yan? Anyat mapaspasamak kada kayo. Patayin dag siya na ng kaway. Nawaw. Anya ka din day tanga ibagbagayo. Sa dinot yayan nyo. Ay, nawaw. Anak ko. Pangasim. Hindi mo ipagpaga iti uri asino di patagadugot ko. Sigurado may isang pagtayo amin. Ay, nawaw. Anyat kaya Diyos awon, Tatang. Pinadugot ng tamada Mariela Henruko. Ay, nawaw. Anya? Nawaw, anak ko. Diyak pa'y kaya't di matay. Iso ang pangasim. Tulungan na. Pagawin mo, di mo rin. Tamang ano pati isogat may raman na may isang panganak ko ay nawaw. Anya? Diyos ko, Tatang. Masapol nga agpatulong tayo ito. Sana babalik anak ko ay nawaw. Patayan na sa rukaw. Diyan pa'y kaya't di matay anak ko. Kaya sana ano asyang di patayin na. Pati ni Monre, patayin na. Kung saan niyang supili mansyon. Anya? Diyos ko. Isukat magpagkasya, Anaya, anak tuwaya. Palubusan mo niya gawin ni Monre. Kitlaningin kang ibaga. Nasa isayaan no sinaamon. Tatlo awan ni may sakmak ka na kayo. Anya? Tatang. Gamsa kabilitan no di mo masinaan ni Monre. Ay, nawa. Okay lang, magsine. Ore, matay ako na nangko. Basta saan kayo amanan o kinimunre nangko. Okay lang, ore, matay ako na inawa. Saan, Tatang? Diyak ipalubos ang may sagmak kayo. Patpatgan kayo, unay. Diyak kaya mapukaw kayo itibiyag ko, Tatang. Patpatgan kayo, unay. Anaya? Ha? Agsangsangit ka? Apay? Monre. Apay, Nanaya. Apay ngagsangsangit ka ngay marakop kanyak. Anit na pasama? Monre. Pakawanin na ko, man. Pakawanin na. Ha? Di ka maawatan. Please. Saan ka kung ngagsangit? Diyak kaya't ang makita ti kasta lang am. Diyak kaya't ngagsangit ka. Ladingitak, Monre. Nganas ka nga aram idag na ito eh. Agsublikan ijay mansyon. At umanawak matan. Ha? Kunam! Kay kaya't nak! Kunam! Ay-ayatan nak! Ang maapay nga panawan nak! Iti amin na ang puso kan kararuwag.
Inayat ka, Monre. Ipagbatagaw na Amay nga ro na panahon na! Para iti pagimbagamday tayo nga arabitek, Monre. Diyak kayat ama isang magkat. Iso awas-wasan tanti amin ka na to. Naulpit ka, anaya! Awan asim ka niya! Di na karanguban! Ulpot ka niya, ayam! Linuko na ka! Ulpot ka! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagsarita kami ka ni Mami, Angeline. Nagasagana ka makitinulong kada kayo. Uray maibos ti kwarta. Basta para kada kayo kan ni Mami. Tumulong ka. Ngam agsapol kanto iti sukat na, wenno saan, agibuy-buy ka. Oh, si Kakit Dimat, Angeli. Talaga nagdakas ti pagkit kita am kanya. Kat talagamot ngamin akas na ti ugalim, Mang Rocco. Angeli, Amuklatan! Agsingir kanto iti udi na. Ngam no awan ti maliksab mo akwarta, pagan anom kumamo ti mang tulong kada kami ka ni Mami ngay. makamo ka nun niya ti panunutom may papankanyak, Angeli. Basta makitinulungak, kat no damasapul mo, Angel. Di kagbain na mangibagakan na. Paramidak ti amin na kabaal, tapno makapagkalaysa kayo kanimon na. Kumusta kan, Lakay Malyo? Mabisin kan? Ay, nawaw. Itay pa yung uray, ti kanak. Gamapay nga itakalain ngay maya. Ay, nawaw. Pasensya kan, Malyong. Tabi si to'y boss mo. Kanaw nga ukarkaran dak di daw eh. Ay, nawaw. Kaya't kunti agawit ruko. Wan, di ka matanagan, Lakay Malyong. Makaawit ka mata talaga. No, at danto ni J. Mansion ni Munre. Ruko eh. Lumawan pa'y matlaan. Saan pa nagawit ni Munre? Ayan nan nga. Kunak man ni manugutan ti anak mo, apagawidan nan ni Munre. Di ka matanagan, Ruko. Ay, nawaw. Mapatganti kaya't iyo. Di kay matanagan. Agsinadan iti anak ko ay nawaw. Kaano? Basta urayin nyo Ay nawaw. Saan mo't basta makapagsinadag iti doa? Siyempre, agsinangit dapay mo't ay nawaw. Ama man ni Munre tagtawid, iti kinabak ng day di Luisito niya. Iso nga idaldal mo kan kuha na ti anak mo. Ay nawaw. Uray idijak pa'y naamuan dayta. Talaga napatagan ni Monre kanya kay nawaw. Uray pa'y ngatan isaw ti kakukurapayan dito rabaw ti daga. Ipatikulat ka. Oh, Patpatgag ni Monre nga aw-awer ko, Roko. Ay nawaw. Nagsakit ka raramihan niya. nga. Managing bubukod kayo! Sumardan ka, Malyong. Ay, nawaw. At iti ka na. Baka mo ka namang ipamuspusan. No kasano, ang makapangan ka. Ay, lukaw! Mabitlay! Ay, nawaw! Ay, nawaw! Pinanawan na ko na'y nawaw. Madama pa'y lati pa nagsangit ka. Pinanawan na ko na'y nawaw. Awan, bain na talaga dagita tataw. Rupat kwartada. Ay nawaw. Sir Luis itaw. Ay nawaw.
Pagkawanin na. No jak matungpal ti karikan ka iti. Ay nawaw. Promise. Subyekto ni Monray. Tais palag iti sidong dagiday at tao. Kasapulan lang aramitig ti kastoy ita. Masapol nga isakripiso da pa'y laing ti ayan-ayak da iti anak ko. Tanyag pa'y kayat ti matay ay nawaw. Kayat ko pa'y talbiyag. Iso ang maawatan na kumasir Luis itaw ay nawaw. Diyos ko! Ay nawaw! Tulungan na kuma! Ay nawaw! Monray! Monray! Awan mat ito'y silid a pagturturugan na. Monray! Napananangatan na. At surat ang nakaparabaw itipungan na. Anay. At da ang masakita anak. Lusi ka timang panaw kanya. Iso ana sa isayaan. No siya pun ti pumanaw. Narigrigat tirig na ti maibati. Gam ti mangibati. Iso a goodbye. Agyaman aklaan nga iti panangisak sakit mo kanyak. Anaya. Ngam di ka matanagan. Saan ana sakit tinagam ko ken ka. Gapot na inayat ka ni di kasta unay. Day talang ti maibagag. Ay ayatan ka unay-unay. Anaya. Monray. Pakawanan na ko, Monray. Diyos ko. Tarabayam ko man ni Monray iti sa tinuman na papananda. Ilisim iti mabalin na pakaisagmakan na. Oh, talaga atsak makontak ni Malyong Oh, likliklikan nak ka din. Maumuma ka din gapo iti panang dagdagulit ko kan kuana maipapan kan ni Monray. Ay, nilaangan anaya ti awagak tap. Ni Sir Samuel. Uwan sir, mabitlaang, umayan. Ay, madamdaman ton nga awagak ni anaya. Asikaswak pa iti pasyente. Ni Angel ito umaw-awak. Hello, Angel. Mang Rocco, si Mang Koda ni Monray dito'y mansyon. Talaga? Sige, ibagam ko ni ma'am. Kat yun paluspusan pa yung makapanaw na itatao di tamanson. Wan, amo mitar aramidan mi. Saan na kami adiktaran? Angel, Imawag takas na tibiri ni Mami. Ipakamukanugan ka si Mang Koda ni Monray. Di ka kanon ti makamo ka ni Tata Malyo. wen, napagsaritaan min ka ni ma'am ti may papan ka ni Malyo. Saan ko nawaya-wayaan? Tano aramidak da ita? Datayo ti mairubo. Amay na iraman taknay. Nakayo na ang agi mairubo. Saan na siya? Kang runaan kan ka. Kasi kati utak amin daytoy. Angeli, saan kumamot akasta? Awan kumamot ti pindabason. Kasi kamot lang ti kang runa na may rano diti daytoy. Saan ka di? Para kan ka daytoy nga aramidan mi ni mami. Ha? Bye. Hello? Hello? Pinutan ng disaritaan. Nasaya at matanagawi doon dayjay. Amon re. Monray, kapay ang nagsubli kapay la dito'y baraho kay Saus. Awanan ti kakambik iti biyag. Awanan ti mangay ayat kanya nanalabli.
Awan tiyam mo kapag kamanga. Damal yung kan anayang ay. Naulpit ni Anaya. Iso mabayin akong nagpakita kan kuana. Pinasakitan na klaang. Linuko na. Sininaan ako ni Anaya. Naana. Anya, nay, apay, nagapakayaw. Diyak amuha kan kuana. Awan mati amu ka nagbasulak. Ngam no apay akas jay naramid na kanyak. Nagsakit. Na nalabli. Saan abali mon, Ray? At daak dito'y amang ipatpatagkan ka. Ha? Angelay. Ala, panawan da kamin ka ni Monray dito'y nanalabang. Ing kaaramida ng dagiti trabaho. Ay, wag, ma'am. Ala, husto Monray. Di ka nagsamit pa. Kung nagtumot namin kan kaama na nga lilaw dahi ang girlfriend mo. Oh, makita? Di pinasakitan na kalaan. Manang Angeli. Di na kun awagan iti manang kunakmat. Angeli kunam kumalatan kanya. Okay? Ha? No siyak ti agbalin a partner mo iti biyag, di kanto paldaangan a pulos. Di kanto pagsangitan akas iti inaramid tinobyam kan ka. Oh, makita? Awan matlaang ti sabali a pagkamangam no saan ada kami? Iso adi kan pumanawan? Saan da ka mo tabaybayan kat? Nasingpat ka manan ita. Intun kuan. Nauyong kantumanan. Kuma. Kanayo na nasingpat ka. Ha? Misikakit di mat. Siyempre, nasing petak no natulnog ka. Ngam no nasukir ka, gagangay na no agungetak. Normal iti tao ti makaunget mon, Ray. Sikakit di mat. Manang. Angeli. Di nakawagan ng iti manang kunak lang arudan. Angeli Latan. Okay? Sige. Angeli. At iti cellphone malyaw. Awagam ti anak mo. Ay nawaw. Anyat ibagak ngayro ka. Paumayom dito itapnada kadwam nga agawin. Ay nawaw. Ibagam tao may nakasukunan, malyaw. Ay, agyaman nuwaya-wayaan da ka na nawaw. Wen, basta paumayom dito iti anak mo. Tapno makasiguro at talaga mo't lasaan na nagipulong kadag iti pulis. Ay nawaw. Saan at traidor ti anak ka ka? Nuan niya ti ibagak kwa na. Agtong palday ay nawaw. Taman nung palbilin ti anak ka. Natulnog kanyak day ka. Nasayat nga rod no kasta. Nalaka kayo mat gaya makasarsarita. Pangaasiyo ko mga raod. Tasaan nyo apagaramidan iti dakis ni Monray ay nawaw. Kontra itirik na ti padang palubos kon ni Monray. Ayat ko lang marisot ti problema. No sanda kami nariribukan. Ambam rokaw. Ay nawaw. Injak pulos inarapa ti kastuya klase ti panagbiag. Ti nariribo ka panagbiag. Gapulaeng iti kwarta. Ay nawaw. At lunin nyo man kansaan. Kwarta laeng ti makagapu amin dagitoy ay nawaw. Gapu iti kinarupat kwartayo kini Ariela. Stod! Nagsasao ka kung namadlan asino ka kadalusan o isit kalakay. Agpaisumat loko! Agpaisumat! Ay nawaw. Gapu iti kasto nga inaramid ka. Konsensyak mati kalaban ko. Tung palbiyag akalaban ko ti konsensyak, gapu iti inaramid ko. Ay nawaw. Sana bali malyong, taguli magkanton. Iti mabiit, at that peace of mind mo. Iso a peace be with you, malyong. Agibus ton di parikot mo. You may rest in peace mat araw ka.
Di tabagim ti pangibagamit ti dayta, malyong. Ha? Hey, Lukaw! Lukaw! Ay, nawaw. Ay, na. Bastos at talaga kita at tao. Ay, nawaw. Napaglanda man nagdakdakis dagita at tao. Ayop ta! Ayop kayaw! Ay, nawaw! Hello, Anaya. Sa dino ti ayan nyo. Kadwam ka dinim onre. Kaya't kayo ang makasarita iti personal. Ano pa niyan? Ang turungan kita itayan ni tatang. Ang pang-aasiyo tadiyo ko maibagbagay iti uray asino. Nangro na dagiti pulis. Anyat kaya't mo asawan. Ayan ni Monray. Tsaka muna na. Ngamin. Dinukot na Ma'am Ariela si tatang. Waya-wayaan na ka no. Kasukat ti panangisina ko ni Kindi Monray. Tsaka mo. Ngam na labit. Nagsublin ni Monray kay Manchon. Anya. Kumusta nga ro ni tatang mo? Imawag itay. Tugunan ka no itinangipak niyan na kanwana, nana. Awanan bain at talaga dagichay at tao. Sige, nana. Tamang papanin ti oras. Basta tibilin ko, nana. Please, kumalang. Para kada tayo lang na ito eh. Naknawan tinagas ang mapasamak ni tatang. Bye. Mabitla ang balasang ko. Awanan. Diyos ko. Anya ka din dagito ang mapaspasamak. Sa dino ti ayan ni Monray itan. Dito'y timbagan ni tatang alugar. Medyo nasulinak dito alugar. Kan, adayo iti syudad. Awan babalay dito eh. Agmay-may sa ti makitkitak abalay dito eh. Itayak pa'y anak katakter dito eh. Awan matlangan ti mak... Hello, tatang. Ayan yun. Ada akong dito imbagayo a lugar. Anak ko, kita yung pinaipot-putong abalay dito eh. Di color black abalay. Umay ka dito yung anak ko ay nawaw. Apay adi kay pa'y na rumuar. Rumuar kayo ata, urayan kayo dito iruar. Basta umay ka dito yung anak ko ay nawaw. Sukunin na dito eh. Sige nga, Rod. Umaya kon, tatang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalata. Anaya! Si kakadinday ta anak ko ay nawaw. Wan, tatang. Saan ka no anak kalakday ta ko na ni Rukaw? Lukatamlatan anak ko ay nawaw. Tatang. Una yun, tikas talang ayaw. Ayop da talaga. Ala anak ko ay nawaw. Kartingam ti mangukarkar kanyak. Ay nawaw. Tapno makapanautan dito eh. Tapi manaw itay ni Rukaw. Alang nga ro, tatang. Tatang. Kaslada nang itrang kay Trito. Ay nawaw. Yung kakitay na anak ko. Tatang, saan ang malukat ang Trito? At na nang itrang kay Tirol. Ay nawaw. Apay ngay anak ko. Awanan ba inday jaro ko ah. Try down. Tatang, kasano ngay ang makaruar tayo dito eh. Nakatrang kamot ng itiruar. Anak ko ay nawaw. Rukaw! Awanan kay Kibain! Traidor ka! Awan pa'y mataktak dramasaw, may nawaw! Rukaw! Traidor ka! Lukatam tiri daw! Ayop ka! Ayop ka, Rukaw! Ay
unay ang pungtot. Tamang ano niya, pwede mapasamaktan ka. Na may saan nagtilugaw. Pagawanan ng anak ko ay nawaw. Kunak nga may no talaga away-awayan na kaon. Ngam talaga gayam arino kerti ugali da yataw. Kastamot tunda jeng Ariela. Ayop da! Ay nawaw! Tatang, di kayo unay. Tamang ano niya, di mapasama ka na kayo. Pagkalma kayo pumalaan. Mga asiyo, tatang. Pagkararag tayo. Tapat yak asaan na tayo abay-bay ante Diyos. Anya pa'y lancar aramidang panyang. Agtignay kan. Di mo niya lang alang dayta. Ay, kabagis. Diyak amot aramidag. Ti panunutag. Ala, kuyugan ka, tamapantay ti police station. Kabagis. Siyak ti makam mo. Basta agtignay kan panyang. Darasam! Oh, Monrey, agsukat kan. Tarumor tayon kada mami. Papanan tayo ka di, Manang Angeli. Di nakawagan iti manang kunak lang arudan. Awagan nak itinagan ko, tagkasartan iti mabiit. Oh, No damagan na katimang kasar kadata, wan, ay ayatek ni Manang Angeli kung kunam tukat nga rudan no madamati kasar. Angeli. Wan, kasta! Kan laglagi pam ti kanayon nga ibaga ni mami kan ka ha? No anya timbaga na, iso lang ti baliksam inton madamati kalaysa. Naawatam? Naawatam, Monrey? Wan Manang. Ay, Angeli. Ala, ingkagdigusan, tagsukat kan. Oh. Angeli. Mabalin nga itantan tapay laang ti kasarta. Ngamin. Matitirik nak. Nasakit ti bagbagi. Nasakit ti ulo. Kan barukong ko. Ay na, nagadulakat ana sakit iti bagimon. Agpampambar ka laeng, day tati ammo. Nasakit a talaga ti barukong ko. Kasla marigatan nak nga agangas. Iso ano mabalin. Saan kumapay nga ita? Please. Itantan tayo kumapay laeng. Tama nga no maulawak no madamati kasar. Anya? Ay, sige, takasaritak ni mami. Ngam no talaga nga itanti ko nana. Awan ti maaramida, Monrey. Amumutan ti ugali ni mami. Agyaman ang anak ko ay nawaw. Naukarkaran na kaon. Ay, uray ko ma, no adatawa dito eh. Ngamawan mait. Awan tawa to'y silid anang ipupukan da kadata. Ay, nawaw. Tatang. Anaya anak ko, agaligtag ka. At tasimang pat, ni Roko lagi di dayjaya. Nulukatan na tiri daw. Pati idag adagos. Takog taramot adagos ti kinalalaki na hawain. Ay, nawaw. Wan, tatang. Lukatan nanti. Itanap na! Ay, nawaw. Sige, irang kadyoy dato. Batan na kami! Ayop kayo! Ayop kayo, Rokaw! Awan pa'y matagtag drama sa may nawaw! Traidor ka! Awan sirbi mga sarasarita! Damat gayam lang ato'y anak mo, Malyong. Ha? Uway-uwayan na kami, Rokaw! Ayop ka kitay! Di kag tangtangsit, Malyong. Tawan ti pagtangtangsit mo. Imbis ko mga agpakumbaba ka, agpakpakasi ka, barang masyanak paikan ka. Pang-aasim, Rokaw. Waya-wayaan na kami ni ti anak ko. Maasing ako kumamat. Kandi mo kumamat iramraman ti anak ko No daguram kanyak, siyaklaing ti guraim, Rokaw. Di mo iraman ti anak ko ay nawaw. Wan, di ka madalagan. Saan pa'y mat nga itatipan nakasentensya yun? May tantan pa'y langit sumagmamano nga aldaw. Tanda pa asi kaswan. Kasayat! Oh, panawan ta kayo. Agsingsingput kayo. Agkararag kayo, barang agbaliw pa iti panggandang mika ni Ariela. At waya-wayaan da kayo. Ala, mapantayon! Makayon to, di kasto ka naraminin niya, Ruko. Ayop ka! Thank you, Malyong.
Ay, anak ko. Ay, nawaw. Kanibusanan dan sa amat tan anak ko. Hindi kay mapugawan itinamnama tatang. Ada ni Apo Diyos. Patsik asaan na tayo abaybayan. Isulaangan tinakda pagkamangan tayo ita. Kan sana ba ni? Tanay ibagakin ni nanapan niyang timay papan itinaramid na Madam Ariela. Nagsarita kayo kinipanyang ay nawaw. Kawan tatang, ngamnabit lang ang kat nasa optimay papan itipan nakadukot yo. Naimbag lagi din anak ko ay nawaw. At dapat nga ron namnama ta, anaya. Uwain, sapay lang kumatatulungan na tanipanyang. Kawan tatang, iso adi kay una agdandanag. Pagkalmain nyo lang ang tirik na yun. Imbes nga agpanik tayo, agkararag tayo kiti, tatang. Masapoy nga tambarak latta. Tapno sana matuloy ti kasarmi kini Manang Angeli. Uray saan na ko nakayat ni Anaya. Tsakmat kayat ati mga saway ti saan ko nga ayatan. Nang runa no kabsat kumat. Uray imbagada saan dak akapamilya. Kasla kabsat latamot ti pangibilbilangak kini Manang Angeli. Apay mamingar aramidan dati kastoy. Munray, ay nabaraw nakaligliday ka. Ado nga minti pampanunutat, nanalabling. Munray, Malagip ko gayam timbaga ni Anaya. Kunana, maisagmak kami kano kini Tata Malyong, no saan kami ngagsina. Di na kano kaya't amatay ni Tata Malyong. ay apay, ayam ni Malyong ayam munray. Jak ngarod ammo, nana. Jak mo't dinamagan. Tanagsangitak ngaminan, idimbaga na ti kasjay kanyak. Anya, ay ala, naisagmak samot ni Malyong. Ay sus, sapay jak makaigam iti silpang. Ay kasanungay amawaga. Ala, kasanungatan ngay. Nana, Ay makapadanag ti kastoy baraw. Ay sus, kayat kung ti pumanaw ditaw. Aglibasak kuman, ngam si ka ngamin ti pampanunutal. Nagsubli ka pa lang amin dito'y baraw. awan mo't ngamin ti amok apapanan. Iswa nagsubliak dito yan Tabalay ko mo't daytoy. Uwan matkit di ay, makapadanag. Angam ala, aginggat ka ba ulak? Salakniban ka baraw, hindi ka baybayan. Iso ano ka sa pulang titulong ka? Umasidig ka lang ang kanyakwal. Uwan, nanalabli. May kamunran, dadapapanan ka. Ha? Sa dino, Mang Roko. Kuyugan na, taintagay ayam. Ha? Anya nga ay ayam? Pinaltugan. Kaya't mo? Ha? Isuro ka nga gigamit ipalto. Saan? Mabutengak Mang Roko. Jak amo ti agig gamiti paltog. Isungarod nga isuro ka. Agrobot ka, wen? Nasakit ti ulo. Masadutak pa arumwar. Mayaw awan ti sakit ti ulom na gay ayam ta. Sumurot ka kanya, wen? Masadutak Mang Roko. Sumurot ka kanya, kunap! Ha? Alan! Agrobot kan mo, Nray! Darasap! Rinukan, tiuga di dagicay at tao payag. Sir Samuel, Payag. Pag-aasim. Imbagak matkin kay din. Di na kun awagan iti sir. pasensya ka na. Ngamday tamot ngamin tinakairwamak nga awag ko kan ka. Ang nukas na di kayat mo. Sige nga rod, Samuel. Talaga nagalas. Di aramid dagitay at tao. Para wirid tapno ikaro na tinagpasulad na.
di ka madalagan. Bakit tinulungak? Tapos matiliwin dagi saya tattao. Dagijay kunam Samuel. Kabsat mo ni Madam Ariela. Uray ka di isok at idarum mo. Kapsat ko gagpaso. Saan ko ang kanunungan di aramidan na. Nuidigit inay ayunak amin ngay bagbagana. Saan itahan? Ay nawaw, Anaya, anak ko. Mabising ka ka din. Wan nga rin, tatang. Ngamawan matlaangan ti mangyag iti kanan tayo. Ay nawaw. Pasensya ka, anak ko. Surya talaga. Ay nawaw. Anya ti ikidawan nyo iti pamakawan. Katawan matpasol yung kanyak, tatang. Ay nawaw. Pasol ko no apay na iramraman ka. Inayaban ka ngamin nga imay ditaw. Ti amok ngamin anak ko. Kat paypay suwendero ko ti panangwaya-waya na kanyak. Ay nawaw. Na may isaan nagdadya tao. Sana ba ni tatang? Tinapatag. Awan dakas ana pasama kada kayo. Nairamraman kan anak ko. Ay nawaw. Pasol ko. Na maatiak adagos kiniro ko ay nawaw. Basol ko talaga. Suray anak ko. At damot la sa anak ama kaid na. No saan kayo ama kadwa? Iso akay kayat kunti kastoy. Tamakit kita kayo, tatang. Anak ko ay nawaw. Kat may sapay apakakonkonsinsyaak. Ni Monrey ay nawaw. Tatang. In sakripisyo yaw ti ayan ayat yaw. Tapno mawaya-waya anak laeng. Ngam saan mat kayam? Kumusta nga tanjaw awer ko ay nawaw? Wan nga rin, tatang. Sapay ko mata saan abaybay ang dananapan niyang ni Monay. Sapay ko mata na saya at ikasasaad na ita. Iti sa dinuman nga ayan na. Jay cellphone ka ginakadisto iti abay ti TV. Ay, awan da madam. Kartingak nga laan. Nalipatan da siguro ng dulain. Ala akong nakamuditan. Kasapulak na ito asilpaon. Ay, apay ngamin nga almanin da ultimo cellphone ka. Naimbag ata saan da ngayon belang. Ay na, nakaidip ka. Lubat siguro. Ay, inak i-charge it isilig ka. At tayta, na-i-charge ka. Ay na, sapay awan ludnan. Kasanungay nga ta makaawag ak no kastaw. Awan mo't loud. Ina, sapay ko mata umawag ni Panyang, wano ni Malyong. At ako mati umawag ka na kwada. Ay sapay ko maapaw. Ay na, adan. Ay, adda umawagan. Ni Panyang. Ay, Nangalabang! Ni Mabang Jay. Ay na, nangagnangata ti unit ang cellphone ka. Nangalabang! Kumataman na ito ay! I-cancel ko kailangan tawag ni Panyang. Ay, wan ma'am! Umayan! Umayan, ma'am Angelay! Anya dyan ang ngag ko? Kaslada na guni a cellphone dito silid mo? Ha? Ay, iko ma'am. Hindi ko. Ang mga nutay alarm clock. Sigurado ka? Ay, day taman gayam. Day tan sa tinangagyaw, ma'am Angelay. Swerten, tadaawag ko. Hello? Mami? Ay, sus, isarak matlaan dito. Ay, umawag kan Panyang. Darasang pangasim. Umawag ka manoon. Ha? Ay na. Nangagsa ni Panyang. Hello, Panyang! Hello! Hello, lovely.
Kumusta ka, Titan? Apay nga italasong batang tiawag ko kan ka. Kumusta? Ay napanyang, ay nakaalak ti cellphone ka. Ay napanyang, ay kinapture dati cellphone ka. Inlibas ko lang inala, sapay awan load ka. Payam taludan kan to. Ay paspasak ti agsaw, tamangan no agsubli ni Ma'am Angeli di taon. Ay nahan ni Munray, kaya't da nga ipaasawa ki ni Angel ay. Inala dadag iti cellphone may, kan saan da kami aparwaran dito'y mansyon. Nanalabli! Ha? Ano ka tamlay to? Ay sus, ay umayon ni Ma'am Angel ay. Sige, i-off ko nito'y cellphone, loadan na ko. Ha, bye. Ay, uwan! Uwan Ma'am Angel ay, umayan! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ala, dumsaakan mo, Ray. Ha? Anya lugar da ito eh, Mang Ruko. Paraiso. Ala, dumsaakan, Wan. Wen, Mang Ruko. Ala, sumurot ka kanya. Tamapantay ti Dadya Balay. Makita ang Dadya Balay. Ha? Diyay nangisit a balay. Wan, ala, mapantay dyan. Anyat aramidan tayo diyay nga eh, Mang Ruko. Inta nga ro agay-ayam. Agay-ayam tayo di palto. At dadwa bilit apaltugam ijay. Ha? Isuro ka nga agigam iti paltog. Isuro ka nga agsirig kan agkalbi. Wan? Wen, Mang Ruko. Mala. Oh my God. Ay, agyaman na. Linudan na ko ni Panyang. Ay, tiksak ada ako sa tayo bagak ti sitwasyon mo ito mansyon. Inalam gayam ti cellphone mo iti abay ti telebisyon Ay, Ma'am Angela, ay. Yag mo day tao. Ay, sus, nang ko na nga alam day ito ngay. Alaom latan adi mo pa'y ipakadabal. Ay, kukwak mo't day ta, Ma'am Angela, ay. Cellphone ka? Wan ngam pinaritan da ka lang arudan nga ag cellphone dito'y mansyon. Ipilit mo pa'y laang. Ay, Bakbakatan ka na tangkang ti ulom. ay, Ma'am. Ha! Di mon maala daytoy kanya nanalaba. Ay nawaw, anak ko. Awan samot tinamnaman. Talagang samot akan ibusanan tan anak ko. Di kay kumamapukawan itinam na matatang. Pangasiyo. Agkararag tayo. Kanayo nakmet kiting agkararagay nawaw. Ngam talagang samot akas to'y tiwagas ti papatay tan anak ko. Tatang anya kay kadi. Di kay kumakumapoy. Sigod anatibkar kayo. Saan kadi? Anaya, anak ko ay nawaw. Nalaing kayo amang magbaga. Ngam apay itaakas na kayo. Basta patyan tayo ang makaruk at tayong tumat lang ang ito'y tatang. At daasi ti Diyos. Patyak asaan na tayo abaybayan dito. Oh, at iti paltog mo, Ray. Iggamap. Eh, mabutengak Mang Ruko. Basta iggamap. Adtoy. Ag-practice ka pa nga umuna dito arupayan. Sa tao mo nagditabalay, wen? Ha? Hindi taon ti pangipaltugan tayo ti daytoy? Wen. Mala, adtoy. Iggamamon daytoy apaltog. Oh, kasto ti panang igam iti paltog, wen? Iggamam ditoy. Oh, dita. Kastoy, Mang Ruko? Kasta. Ita, kastoy mo ti panagsirig, wen? Tuladong taramidan. Aha. Very good mo na. Nalaing ka. Kastoy mo ti panagkalbi.
Di mo pa'y kalkalbitan, wan. Padamdaman ton. Anya nga iti paltugak, Mang Roko. Bilit nga rod. Dua bilit. Balasang kadlakay a bilit. Ngam agsanay ka pa iti sumagmamano a minuto. Samon to iputok no madamdama, wan. Tatang, kaslaad da tao iti ruwal. Ha? Ay nawaw. Nadlaw mo mo't kayam day ta anak ka. Kunak no siya klaan tinakadlaw ay nawawa. Kaslaad da nangag ko itay ngagsasao. Ngam, awan manan. Uray siya nga rod anak ka. Agrihawak sana. Barang matulungan data dito eh. Saan tatang? Amangan no daro ko dagita. Amangan no ad-adda makapungput da. No aramidan nyo tikas na. Ay nawawa. Urayan tayo latan. No adda sumrag dito'y silid ang nakairakadan tayo. Tatang. Sumragkan mo. Naimas ti turog ti dua bilit. Anaya? Tata Malyong? Apay ngayon nakarakad na dito eh. Anyot na pasama kadakwada. Munray baraot. Suda ti ibagbagak kang ka dua bilit. Munray. Nawaw. Ha? Isuda ti paltugak, Mang Roko? Wan. Ala. Siri ko man na imbag, wan. Saan? Saan, Mang Roko? Anda ti paltug ma! Monray, saan alatangkan ti ulo? Mabutangag! Manjak! Jakayat! Dita kayon! Monray! Agsupli ka dito! Monray! Nanalabang. Apay, Ma'am Angelay. Ni Mami, maululaw. Anya, ay kumustan? Maululaw nga rod. Ingka kitaan iti silad na. Tulungan, jak amo ti aramida. Ay saus itaraytan ay ija ospital, ma'am. Ha? Kano siyak jak amo taramida, sanak matadagtaw. Iso nga ipantalaangan ay ija ospital, tasig sigurada, Ma'am Angelay. O sige nga rod, tayo sa ganak tilugan. Ingka sa kruyan ni Mami, tailugan mo iti kotse. Ha? Sakroyag ka no ni Madam Ariela? Iti kas di akin nalukmag na. Masakroy ko kitay. Kumusta ni Madam, Ma'am Angelay? Naimbaglakit din, tada itaray adagos dito ospital. Dandanimat gayam nagatake. Anya? Rumarak, inakgatangan dagiti in reseta ti doktor nga agas ni Mami. Sigay, mapankan, Ma'am Angelay. Tapno makatumaran ni Madam Ariela. Kasi O sige, mabiitak lang. Gundaway kung dahil naglibas. Makaamuditan. Kakaiso na na ikanak iti gundaway ang makalibas. Ay, orayak pa'y ang makaadayo basit ni Ma'am Angela sa aktro mo. Ay, panyang, ay, basta ka nakadagaw. Ay, Labi. Ay, dapat niya nga ya. Ay, naglibas ha. Linibasak ni Madam Ariela ay ospital. Nakaturog a pinadawa. Na ospital nga may tadandani na atakay. Kat idirimor ni Ma'am Angelay ay ginundawayak matit at naglibas. Anya? Ni Monray, ada ka di ije mansyon? Ay, wun pa niyang aday jay. Ngamrimor da kinirukaw. Ay, jak ambu ano na pananda. Diyos ko, Panyang pinaritan da kami nga agsilpon ijay mansyon. Kansaan da kami aparwaran kini Munray. Ay, nahamom ka day. Pilpilitin da ni Munray ang mangikasar kini Ma'am Angelay. anya? Ay, Oh, talaga ama di day tuyen ang mapaspasa ang maklabli. Sige, sigapay lang aron timang kadwakan ni Samuel. Rumwarak manan. Monray! Monray! Yawanan ba ay na Monray? Napanan na nga tayo. Nagpartakmatan ngayon matayo. Awanan dito arubayan ti balay. Madala siguro dahil dyan dito, oy. Imposible ang makaadayo adagos. Monray!
Sa dinutayan mo! Amok nga glimlim ka langit aglawlaw! Rumor ka no sa di naman tinaglimangam! Monre! Di ka madanagahan! Saan ka napilitan ang mga ramit iti ipapaaramid ko kun ka? Basta agpakita ka! Oh, wisit na talaga na dyan, Monre. Tinasayaan, awagak na kiti tao, tatulungan ta ka mang sapol ka ni Monre. Saan ang mabali na makapanaw day dyan? Mami. Ay, naimas pala titurog ni Mami. Di akong isturbuan. Ayan nga taday di ang bakit labang. Napananangatan. Kung nagpasana po mampanaw dito eh. Awanan bain at talaga day jay. Sukir abakat. Ay, makangag day jay kanya pintun sumangpat. Talaga pag sasawak iti sana malamlamot ti aso. Ay, sana mabilin day jay abakat. Makapasuron. Ni Mang Rocco. Hello, Mang Rocco. Sa dinutyayan mo, ni Mami, na ospital. Umay ka dito'y kasublatan na nagbantay. Apay, ano ni Mami? Dandanin na atake. Ngam okay yung ti kasasaad na. Okay nga rin no kasta. Sikapay natin makamo ka ni Mami. Ni Monre, at ang kadidya mansyon. Monre, katno da kayo tinagkuyog, saan ka di? No kasta, awan ni mansyon. Awan ata da kayo nga ron tinagkuyog. Tok na panan na nga rutan. Nakalibas ngamin, kadyak amo no sa dino ti tinurong na. Anya? Ha? Basol mo, no saan ang makaawid ni Monre? Anya kamutan? Nagkuna ngamin nga ikuyog mo arumwar. Kakaisuna nagsubli ni mansyon. Inkuyog mo pa ilang ngamin arimwar. Yakmat nga rin namaan nga aramidan na tigas jay. Sa pulom ni Monre, sigurado ang makapungtot ni Mami numamuan na dayta. Madanagan na. Ang mga noon niya ti aramidan da kini Monre. Uwan nga rod, anak ko. Ay, nawaw. Basol ko tayo. Isakti poon kan gapo amin dagito ang mapaspasamak kita kadatayaw, anak ko. Ay, nawaw. No saan ka diniktaran amang panaw kin Monre? No saan ako nagbuteng amatay? Saan kayo kumaanay ramraman kin Monre, anak ko? Ay, nawaw. Makunkonsensya. Basol ka. Saan niyo apabasulin ti Bagiyo, tatang? Awan basol yo. Basta basol ko, anak ko. Ay, nawaw. Basol ko. Nadadaki sa mapasamak kin ni Monre. Ay, no may sagmak ti awawir ka. Uray matayak mo tayo. Wain, anak ko. Ay, nawaw. Uray pan kumatayin. Nadadaki sa mapasamak iti awawir ka. Ay, nawaw. Basol ko na ito'y. Ay, no, apay mo't nga may nakasjay ti inaramid ka. Basol ka. Basol ka. Ay, nawaw. Tatang, titik din na saya at nga aramidan tayo. Agkararag tayo. Saan tayo ang mapukawan itinamnama? Tatang, agdaan na ba ag itirwan? Agda tao. Tulungan da kami! Tulong! Ay, nawaw! Tatang, ang mga tao ni Rocco da kita. Ay, uray na. Anyat ambom ngayon no makonsensyada. Kat mawaya-wayaan data dito'y. Ay, nawaw! Ay, tulong! Tulungan da kami dito'y! Tatang, Men, warkaran niyo idan. Ay, pulis! Ay, nawaw! Agyaman na, Sir Pulis! agyaman kami, apo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, nawaw!
Agyaman kami, Panyang. Ay na, tinulungan da kami. Ay na, kung namin numatay kami. Ay na, wow. Di ka nagsangit, Maryong. Nasaya atin ti kasasaad di o. Wanan bay na talaga nagayat at tao. Ay na, wow. Daro ko kan Ariela ti utek amin dagitoy. Ayop dagayay. Ay na, wow. Idarom ko ida. Wan, di ka madanagan. Ano po nang dagiti pulis dagijat at tao. Iso na laang, tanimon riti pampanunutek itamalyong. Awan kanu ijay mansyon. Dahita nga ron kat Panyang. Ay na, wow. Patayin nakmat ni konsensya. Gapuiti na ita. Basol ko, no at dadaka sa mapasama ni Monray. Ay na, wow. Anyat kayat mo asawan. Ay na, wow. Basta basol ko ti amin. Saan ko man nagsubli di mansyon ni Monray? No saan aga po kanya? Ay na, wow. Nagbutangak nga binamatay. Iswa pinagawid ko di mansyon. Kakastamot ni kayat daro ko kan Ariela. Pinamati nak, ano ba kasublit ni Monray di mansyon? Waya-wayan nak. Ay na, wow. Inalilaw nak. Oh, Diyos ko. Sa dino nga rodan tayan ni Monray ita. Yakam mo, Panyang. Ay na, wow. Tay din kuyog ni Rocco, itinangipak niya na kada kami. Impaigam ni Rocco ti paltog na kankwana. Nakayat ni Rocco, paltugan na kami ni Monray. Naimbag tati maray ni Monray. Yakam mo no sa dino titinurong na. Yakam mo no nakamatan ni Rocco. Ay na, wow. Anya. O sige, pagtitinulungan tayo asapulan ni Monray. Sana bale, adda dagiti otoridad akatulungan tayo. Itidayta. Sigurado kayo? Okay tirik na yun, Mami? Wan, iha. Ay, naimbaglakit din ta na itaray da kayo adagos dito ospital. Tano saan? Amang ano anyan tinapasamak kada kayo. Rumuartan dito'y ospital. Ang awan pa'y laeng nilabang. Buisit mo't na dya babay. Imbaga ka saan aron rumwar? Ngam awanan. Saanan ang nagpakpakita? Awagam. Di namot nga rod sungsung batan ti awag ko, Mami. Masurunak. Ala, ingka nga rod bayadan ng tibil dito'y ospital. Taagawid tan. Nabayada kon, Mami. Isa mabalin tayong ti rumwar. Nalpasan ti am... Ne, ada awag yung, Mami. Ni Rocco. Hello, Rocco. Rumwara kon dito'y ospital. Ariela, delikado ta. Apay, Indarum data dala kay Malyong. anya, Naispalidan dagiti pulis. anya. Apay anagliway ka, Rocco. Kasano nga ro dayto yan? Anya ka matan. Di ka nagan-anad. Ariela, di nakpabasulan. Pamakumi kumakamang sapsapul iti dayja asamsamantong. Kasano nga ro dayto yan? Awan gaway tan no bilang laeng. Talaga nga awan. Isungag sagana ka. Agpaknita. Anya. Dagasan ka dito ospital itamat laeng. Bye. Hello, mabit laeng. Oh, apay, Mami. Buisit ti kastoy abiyag. Sinalbag. Awan pa'y nasaya at... Apay yan. Anyat imbaga ni Mang Rocco. Awanan. Delikado kami kan ni Rocco. Iso abilinan ka, iha. Uray anyat mapaspasamak. Saan ka pumampanaw ija mansyon, ha? Kan si kapay lang ti makaamo kadagiti negosyo tayo. Si kalaang ti mabalin apangital ka kadagi jahay. Mami. Masapul nga agpakni kami pailaan ka ni Rocco. Iso nga ulitak. Saan ka pumanaw ija mansyon? Nga urayan niya pa'y ti mapaspasama.
Lalayngan nyo tagsapol. Di kaya pakpakita kanya, aging gaasaan nyo ang may datag ni Monre kanya. Nawatan nyo! Balagan ka, Istong. Sikat dispatsar, no di mo masapulan day jay asamsaman to. Sige, tali. Madama ti panagmanmaneho. Bye. Oh, anya Rocco. Kumusta? Di kagdanan, tabi nag-aak day jay nga Istong. Binutbutan ko. Imbagak amatay no saan na maaramid ti papaaramid ko kankwana. Anya. Mabutang day jay amatay, Ariela. Isama sigurado kung aramidan na ti amin ang kapaulan na tapno masapulan da day jay amunre. Kat, papanantangarod itaan. Agpaknita pa'y lahat. Delikado ta, nagmarangmang ta ditoy. Buwisit ngamin dagijay nga agama. Di mo pa'y lang amin pinatay, idi. Intantan mo pa'y lang amin. No saan Mabalin ka di Ariela, di na kung pabasulan. Ha? Imbes nga ang pinabasol ta, ang tinulong ta kiti, no kasanod aramidan ta. Aklunam ngaminan asikat aking basol ito. Ha? Apay nga insardeng mo ti kotse. Talaga kada di naksarda nga napabasulan, Ariela. Ha? No kasta ka matlahan, dumsaag ka na. Magsisala ka na ni tibagbagi na no kasta matlahan. Ha? Patay ta. Nakalukatan teri daw ti kotse. Dumsaag ka na. Sorry, Rocco. Sorry. Ala, pagandar mo ti kotse. Pasensya kan? Naibagaklaan mo't na ichay. Ala, mapantan. Mabisina ko. Ngam awan mat kwarta nga igatang ko iti kanak. Jak mat amon. Nuan niya lugar to'y ayan ko. Jak na puutan ti dadanon ko dito'y. Gapoy ti nakaro abutang ko. Padasak ti dumawat iti kanak iti masungad a pakanan. Mabisina ka talagan. Maulawak pa yan. Gapoy ti nakaro abisin ko. Oh my God. Ha? Ibatanak! Pangipanan nyo kanyak! Lumugan ka. Ibatanak! Pangipanan nyo kanyak! Ibatanak! Aday ta, naikarga akong dagiti kawas mo dito ipanyang. Agyaman na, Klable. Anya, pa'y ngay ti ikargak dito bag. Awanan, husto daytan. Apay, papanamnamin at talagaya pa niya. Kwa, agbakasyonak pailaan. Kat si Kanti makaamukan ni Samuel Noda ka sa pulam, umasidag ka iti kabagis ko. Wan, panyang. Sige, patuloy akon. Mas dawak la ang sardumi na daw. Kala at magti pa nagbakasyon ni panyang. Itala makapanunot nagbakasyon. Bayam lang ni Panyang. Kaya't na lang tiag-relax. Kasapulan tayo matiag-relax no maminsan, Lovely. Basta no niya tibilin na kan ka, isulatan titong palam. Unsaur. Kat no ada problema, wano kasapulan nyo ditoy. Awagan na klang, ha? Ay, arigla daw, sardumi na daw. Ala, sumrot ka na, Ariela. Anya klase ti balay daytoy Rocco. Daan a balay. Kan... Ha! Sa bali ti angot ditoy. Awan pa'y ti kagawaan ditoy. Di kag pili-pili. At ito lang ang taam mo kapag naidanta. Rocco. Noan niya ti adda, iso ti anusan ta, Ariela. Anya metan ti kastoy. Sapay awan ti babalay ditoy. Kinapod nuna. Gayim ko takim balay ditoy. Ngam nabayagan nga inabandonada. Iso adda tapay lang tagnag ditoy. Kat, adda kanan ta ditoy. Adda, di ka di madanagan. Saan ta mabisinan, tadamot kwarta.
Medyo adayo ti paggatangan iti abasto. Ngam sana balit. Roko, Aganos tapay laeng Ariela. Agpalamiis tapay. Agsublitan tumutlang iti syudad. Ngam saan pay lang nga ita. Gapo ta delikado. Talaga ada mami ti linaon dagiti pagiwarna. Kanyos iti telebisyon ita. Ay, delikado da mami itan. Ano po nang dagiti polis? Kasano da ito yan? Adan imay nag-imbestigar dito mansyon. Siguradong adan tuman umayan. Ay, nakabut-butang ti kastoy. Panagrek na pa'y kitin kat kasla. Aada ka na yun ti agpalpaliw iti aglawlaw ti mansyon. Kasla mabutang pa yun arumwar. Sapay ag may sak dito ay. Awan mo tanday di alabli. Awanan bain ngamin day di bakat. Traidor. Ang mga no iso tinagipulong kadagiti pulis. Ngam, kasano ko mga agipulong? Kat saan namat nga mo ti maipapan iti panangdukot da mami kadala kay malyong. Naamuan na nga taday ta? Kat iso tinapan nagipulong kadagiti pulis. Ay, makapadanag ka talagang ti kastoy. Unay mo ito nagito ang mapaspasamak. Ni mami. Hello, mami. Hello, Angeli. Kumusta ditan? Mami, ayan yun. Mabutbutang at dito yun. Saan mi payla ang mabalin ti agsubli di ta syudad? Wen, tada kayo tilinaon ti pagiwarnak ita. Wanted kayo. Amok dayta. Iso adito'y kami paylaeng. Anya lugar ti ayan nyo. Jack amo no anya a lugar daytoy. Basta na iputputong abalay to'y ayan mi. Awan matatao dito'y. Kasanak a komportable dito'y. Kaultimo pagidaan, nagtangkan. Awan kutsun ti kama, kas kadatugaw dito'y. Ano san yun, mami? Tinapatag, saan kayo amaan ano dita? Wan magkit di, iha. Kat, ni Monray, sa dino itanti ayan na? Tsaka mo, ngam binilin ni Rocco dagiti tao na. Madaman ti panang sapsapul dakan kuana. Nakabutbutangan ti kastoy ang mapaspasamak, mami. Amangan no mairaman ak ama ibalod. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito'y laeng programa tayo, Iloko Love Stories.